hai khoroksa nukhungni tiprajak busai busak gana hamjak nokni nongkhor thangmani tei kipil sokbailia obo hai kenu kok tuma kasajak tabuk nok nukhungni phaising oro tabuk khursa thai klaio thangnai 18 tarikni ja salo eba shonibarni salo phungni 9 ta tama joraono Bukukjuk Chandralakshmi Jamatia tei busaini mung wngkha Surya Mohan Jamatia boni kami wngkha Bichandra Monu ganani Monu Jamatia kami tabuk Bukukjuk Chandralakshmi Jamatia bosak bai thang nokni busabutui cheriawui nokni nongkhor thangmani tini baike 5 din eba salba wngkha tabukbo Bukukjuk Chandralakshmi Jamatia nogo phaiyakho eba sokpaiyakho obo hai kheno tabuk Chandralakshmi Jamatia ni busai eba takuk Surya Mohan Jamatia belaikhe wana laijak tei kiri laijak boro thangka hini takuk Surya Mohan Jamatia tei nogo busabutui chaimia nungmaya wngwi bukha baijak takuk Surya Mohan Jamatia ni belaikhe nukhungni borok biyangbo khumai thangka hini tei bihikno kaham kwrwngkhe je jaga tongphano nogo kipil phaidi hini kok kwcharkha mokol muktui jakliya takuk Surya Mohan Jamatia ni tabuk kebo saimani tongkhe eba Bukukjuk Chandralakshmi Jamatia no nugui tongkhe takuk Surya Mohan Jamatia no kokdukni bisingtui kwrwngna bagwi eba sahorna bagwi screen o rijak kokduk number o kwrwngdi hinui takuk Surya Mohan Jamatia media ni bisingtui sahorkha